Australia Aid liuhusi programa Partisipa lansa fatuk dahuluk ba projetu estrada rurál iha Railaco. Embaixadora Austrália iha Timor-Leste, Kathleen Wilson hateten, atividade ne'e hanesan oportunidade dahuluk ne'ebé Australia Aid liuhusi programa Partisipa fó apoiu no lansa projetu demonstrasaun betaun pavimentu reforsaun estrada rurál. Coming today and for the opportunity to Ohin oportunidade ita halo lansamentu ba projetu ida ita bolu demonstrasaun projetu ba betaun reforsadu fibra ne'ebé ba projetu ida-ne'e, projetu dala uluk ita hakarak demonstra ka teste iha Timor-Leste, liuliu iha Ermera. No husi projetu ida-ne'e ita sei haree oinsá ho nia rezultadu mudansa klimátika, ita haree oinsá mak bele reforsa liután, maibé projetu ne'e hanesan kolaborasaun entre Governu Austrália liuhusi programa Partisipa, servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, ne'ebé ita atu halo teste ohin loron iha Ermera. With this technology meets the standards, then it could be a model to take forward in Ministru Obras Públikas Samuel Marçal haktuir, projetu ne'e hanesan projetu pilotu ida ne'ebé foin hahú iha postu Railaco, no hanesan mós referénsia ida ba setór privadu sira, nune'e bele implementa projetu ho kualidade iha futuru. Projetu ida ohin ne'e projetu pilotu ida para ita atu implementa ba sistema ida-ne'e, sei hanesan mós formasaun ida ba ita-nia setór privadu sira atu implementa ne'e mais fasil, di'ak tebes, ninia kualidade. Depois ita haree to'ok. Xefe Suku Lihu, Bernardo Babo, agradese ba Governu Timor-Leste ho Austrália, tanba autoriza ona projetu ne'e bele realiza iha postu Railaco. Reprezenta komunidade hakarak agradese ba Sua Exelénsia Ministru das Obras Públikas, tanba ita-boot bele autoriza hodi implementa projetu iha ha'u-nia suku hodi liga ba suku lima iha Mota Sorin ne'ebá. Mai komunidade sira ita agradese ba Sua Exelénsia ho ita-nia basa liman. Tuirmai agradese mós ba Sua Exelénsia Embaixadora Austrália Timor-Leste, ne'ebé bele fó apoiu ba Governu Timor-Leste, nonu governu konstitusionál, hodi hala'o dezenvolvimentu estrada iha área rurál iha postu administrativu Railaco iha suku Lihu. Totál orsamentu ba reabilitasaun no manutensaun ba projetu ne'e hamutuk 400.000 resin, no projetu ne'e sei konstrui husi kompañia Doben Unipessoal LDA, no sei asesa husi suku lima mak hanesan Railaco Kraik, Railaco Leten, Samalete, Delesu no Tarasu iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera, ho durasaun tempu fulan 6. João Bosco Dias, João Carlos, GMN.